Oke guys, welcome to back in my channel. Pada hari ini saya akan unboxing drone baru. Drone yang bulan lalu itu rusak guys, jadi saya udah yang baru. Nah, eh, tanpa basa-basi langsung saja lah kita unboxing. Langsung gas. Nah guys, ini drone barunya. Kira-kira guys, gua belinya ini 100,5 lah. 100,5. Sampainya tuh masa hari Jumat. Oke, langsung saja kita pergi ke aksesoris kotaknya. Oke guys, langsung gas. Nah guys, ini adalah ini adalah bagian depan. Ini bisa dimasukkan di dalam air. Ini bagian belakang, bagian belakang, dan ini bagian tepi. Nah, di sini lagi guys. Oh, ini namanya drone-nya SU57 guys. Oke, langsung saja kita masuk ke dalam topik drone-nya. Oke guys, langsung gas. Oke, langsung gas. Packaging haram. Oke, ini adalah packagingnya. Ini ada remote-nya. Remote-nya lumayan besar guys. Tuh, kalian lihat. Remote-nya lumayan gede ya kan. Nah, ini adalah drone yang paling gue sayang guys. Anjay. Oke, itu saja kita akan mengecas baterainya dan sekarang. Dan oke, gaskan cu. Nah guys, ini adalah barang-barang yang gue sudah dipersiapkan lah guys. Ini adalah drone-nya. Dan ini baterainya gue udah kasih isi dengan baterai double A ya guys. Nah, ini kita akan pasang dulu aksesorisnya. Nantilah kita pasang. Ini ada tek net yang mau nggak tahu guys. Oh, ini ada bagi layar. Ini ada charger. Baterainya di mana dah? Ini ada kayak pembuka itu lah guys. Baling-balingnya gitu. Nah, jadi kita nih dulu guys. Kita coba buka dulu. Oh guys, baterainya di dalam ini guys. Baterai ini menggunakan baterai nggak tahu lah guys. Nah, jadi ini adalah bentuk drone-nya. Nanti kita pasang ke sini. Nah guys, ini ada tayar. Dan ini gue kira dia sudah persiapkan, dia sudah terpasang gini guys. Dan nanti kita harus pasang sendiri ya. Nah gini. Lalu tayar dia ini tetap wajar lah guys, kita harus pasang sendiri ya. Masa laki-laki nggak strong. Nah, ini kita pasang ke sini. Ini kita pasang ke sini. Oke. Nah, kayak gini. Drone-nya kayak gini guys. Nah, jadi nanti kalau diterbang itu dia akan seperti ini guys. Nah, nanti kalau diterbang dia akan otomatis terbang sendiri guys. Oke lah guys. Segitu doang. Kalau kalian mau lihat gue kasih terbangkan dia di padang, kalian harus cari di part, kalian harus tunggu di part 2. Oke guys, saya akan terbangkan dia di padang. Gas kencu, dadah.